Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömer Erdem Akkaya. Bugün kronik prostatitten bahsedeceğim biraz. Kronik prostatit bildiğiniz üzere hastalara çok eziyet çektiren ve uzun süreli relapslarla yani nükslerle ya da hafiflemelerle seyreden bir hastalık. Genellikle hastaların göbek altından makata kadar uzanan bir bölgede tekrarlayan ağrılı sancıları oluyor. İşemeyle ilgili şikayetleri olabiliyor. Yumurtalıklarda, peniste olabiliyor ağrıları. Hastaların aynı zamanda sertleşme sorunu, cinsel isteksizlik şikayetleri ve depresif bir durumları, hayattan keyif almama durumları olabiliyor. Bu tür hastalarda gerçekten hastaların durumu sıkıntılı olabiliyor. Ya bazıları bırakıyor kendini, bazıları hastalıkla beraber yaşamaya alışıyor. Çok uzun vadeli hastalıklar olabilir. 5 sene, 10 sene, 15 sene civarında olan hastalıklar olabiliyor. Kimini bazı durumlar tetikleyebiliyor. Mesela geçenlerde yurt dışından gelen bir hastamda 5 sene önce finasterit sonrasında başladığını, bu şikayetlerini söyledi. Ama hasta geldiğimiz zaman özellikle sol tarafta testis ağrısı, makatta bir ağrı vardı. Biz prostat sıvısına makattan prostata masaj yaptıktan sonra aldığımız penisten gelen sıvıya baktığımızda bol lökosit tespit ettim. Yani şimdiye kadar da hiç kronik prostatit tedavisi tanısı da almamış bir hasta. Yani hasta nereden baksanız 3-4 senedir doktorlara gidiyor yurt dışında ama hastaya kronik prostatit tanısını koyan olmamış. Bir de şöyle bir sıkıntılı bir durum var. Yani bariz kronik prostatit. Çünkü hani prostat sıvısında bariz lökosit var. Nereden baksanız 30-35 üzerinde lökosit gözleniyor. Antibiyotik tedavisi de almamış şimdiye kadar. Antibiyotik tedavisi de alması lazım ama psikolojik olarak tabii ağır durumdaydı. Açıkçası tedavi direnci de vardı. Tedaviye başlamak için kendisiyle konuştuk. Şu anda takip altında tutmaya çalışıyoruz. Onun dışında birçok nedenden dolayı olabiliyor. Ne oluyor mesela? İşte cinsel ilişki, üşütme, alkol kullanımı gibi birçok sebep sağlayabiliyor kronik prostatitte. Tam bir tedavisi var mı kronik prostatitin? Önemli olan bu. Aslında dürüst olmak gerekirse tam bir standart protokolü yok. Tanısı bile, adı bile daha yeni konulmaya başlandı. İşte kronik pelvik ağrı sendromu deniliyor. Tam nedeni belli değil. Bu dental sinirden mi sıkışma oluyor yoksa o prostatın etrafındaki kaslardan mı? Peki tedavi olarak tedavilerde neler var? Biz neler yapıyoruz tedavi olarak? Tedavi olarak çok çeşitli tedaviler yapılıyor. Tabii ki antibiyotik tedavileri yapılıyor. Alfa bloker dediğimiz prostat ilaçları kullanılıyor. Ya da ozon tedavisi dediğimiz idrar kesesine ya da prostata ozon tedavileri yapabiliyor. Prostatın içerisinde antibiyotik enjeksiyon tedavileri yapılıyor. Şok dalgası tedavisi gene tedavi rehberlerinde geçmeye başladı kronik prostatitte. Onunla beraber biz diğer yaptığımız tedavilerden bir tanesi de nöral terapi dediğimiz tedavi. Nöral terapi dediğimiz tedavi ne? Nöral terapi ağrı için spesifik bir tedavi aslında. Tüm dünyada yaklaşık 100 yıldan beri uygulanan Almanya menşeli bir tedavi. Hastanın ağrıyan bölgesine besleyen sinirleri prokain dediğimiz bir lokal anestezik ile durduruyoruz. O bölgedeki ağrıyı ortadan kaldırıyoruz. Kısa bir süreliğine ortadan kaldırıyoruz. Biz o ağrıyı ortadan kaldırdıktan belli bir süre sonra hasta tekrar o bölgede ağrı hissetmeye başlıyor. Ama aynı seviyede ve aynı dozda bu ağrıyı hissetmiyor. Tekrarlayan seanslar sonrasında hastanın ağrısı belli bir çerçeve altına, belli bir normalizasyon altına girmeye başlıyor. Kronik prostatitlerde de uygulanabilen tedavilerden bir tanesi. Burada resimde ve videoda gördüğünüz gibi makat bölgesinde, sakrum bölgesinde nöral terapi uygulamaları yapıyoruz. Tabi burada nöral terapi yaptığımız zaman hasta ağrısından kurtuluyor belli bir süre sonra. Tekrar hissediyor ama tekrarlayan seanslarla başarı oranının oldukça yüksek olduğunu söylemek lazım. Rutin bir uygulama, aslında basit bir uygulama. O diğer tedavilerle birleştirildiği zaman tabii ki hem diğer tedavilerin hem de kendi başarısı oldukça artıyor nöral terapide. Yapılabilecek olan tedavilerden bir tanesi, kronik prostatiti olan arkadaşlara tavsiye ederim.